Hello, hello, ladies and gentlemen. An Kinyɛ Cany. Neri yɛn diaal gua̱thni kun diaal kɔr in tiathin. Thaban, cɛ bɛ raar kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Min kualɛ go̱o̱ri nu bä bɛ raar kɛ jɛ. Bä kɔn moc kɛ dit. Thaban thɔŋ mɔ sometime la wu, bɛ ju moc kɛ car ma dɔŋ bɛ yɛ wee kuayɛ pɔlei. La moc ji̱ car ma dɔŋ nu Kinyɛ wa yɛ ŋu yuth yɛn thɔŋ mɔ. Thaban, thɔŋ inani la yuɔthä la tɛkɛ purut pul tä gɔw tä la wu ɛn la nhɔakni mi nani te lɔr. Kä te meaningful. Ca la nhɔakni mä nothing ca jɛ la yuɔthä. Mä yikɛ liŋ nɛnɛ kä ti kɔn ni la wu cä raan iɛ ka̱m na raan mɛn ɛn thɔŋ ti ti lar kɛ ni kɔn ya diɛn lip, studio ti ba bärmäju. La moc kɛ bärmäju duelä. Duelä mi la duelä mä yiɛ ka̱m raar la diɛr mi yɔal kɛ video ŋäcni jɛ ni bɛ wä ri̱r bɛ wä la̱th kä mi yɔal kɛ MP3. MP3 ɛ jɛn regular music nani la wu, mi la la̱th kɛ kä CD kɛ la wu, la liŋ wherever. La riet yɛ jɛ wala yäŋ nyin ɣöö ni jɛ la ɣöö cia jɛ no̱o̱ŋ la video. Cäŋ yi go̱o̱ri jɛ bä bɛ lär ji̱ free la ɣöö bɛ la music bi wä liŋ muc ba yio̱w wä naŋ thi̱n. I cannot even take thilɛ rial mä dee mɛ go̱o̱r thi̱n. Cäŋ yi jiön ɛ Kinyɛ ŋu ɛ nɛmɛ cɛ no̱o̱ŋ raar la video ɛn go̱o̱ri jɛ nu bɛ la dier mi yɔal kɛ song kärɔadɛ. Thaban bi wä tään ɛ kä mi yɔal kɛ MP3 kalas, deal done. Mi kualɛ lön ɛ yɛ, thaban, kɛ wä kɔn nuɔri lam nɛ itä la we know the reality kä ŋa̱cnɛ thuɔ̱k. Thɔŋ lar yɛ, ɛ duŋ thaban ɛ gar jäŋä ni yɛ ca. Thaban gar jäŋä mumɔ Jinubi. Ŋa̱cnɛ jɛ nu gar jäŋä mɛ cɔrɔ dɛ Jinubi. Thaban Jinubi ɛ different from government Kiir. Jinubi ram mi ŋäc nuɔr mi ŋäc ɛn 64 tribe kä kɔn kä community. As long lam ni Jinubin. Gat jiäŋä ni mɔ mi yɛ ca, to be honest, cɛ cuɛ yu gɔaa bä. Jɛn cɛ la wur mɛ la wu jɛn raan kuɔth mi la cual kɛ raan kuɔth adil. Ciɛm Bol Mel ɛ dan ila go̱ri ni puɔ̱nydɛ. Ɛn tämɛ yilɛ duɔth ni ɛ raar ɛn Bol Mel jɛ wä ni rɛc. Bol Mel yɛ wä rɛy, yɛ wä rɛy, ɛn gat ɛmɛ go̱o̱r rɛy ɛmɛ dan in wä dɛ wä rɛy cɛ Bol Mel ni kä ruaadɛ, cɛ rɔɔdɛ cɔ̱ɔ̱rɛ cɛ lɛ jɛn. Gua̱th la nhɔk ni yɛn thɔŋ mi yɛn ɔ kɛ wä jɛn yɛ ca, kɛ Jinubin diaal ɛn gat jäŋ ni mɔ, to be honest. Bɛ puley ni kɛ ɛn lidɛ biɛ liŋ. Kä make sure ɛn thɔŋ ɛmɔ ɛ very fruitful kä diɛr mi yɔal kɛ community dan as whole as a South Sudanese. Ri wany nyɔ la bɛ wä nyɔ tuɔ thaban ɛn tuɔr mi la tuɔr jɛ mɔ la tɛkɛ bus kɛnɛ diɛr mi yɔal kɛ wei nan bi kin jɛ and then bi kurɛ loc kä bus dɛ. The same thing mɛni yɛn ɛ kɔn in la cɔl run la bɛ ji̱ luɔk kuɔth. Mɛni ram inan la tuɔr. Ɛ wä puɔ̱ny nyal and then bɛ wä loc ni kä nyier and then bɛ wä loc kä diɛr mi yɔal kɛ bus. Thaban mi noŋ ni yɛn ɛn diɛr mi yɔal kɛ sɔŋ mi yɛn ɔ. Gat ɛmɔ, kä a kir kilmat kɛ lar jɛ nu, dhɔr mi cɔal kɛ Jinub go̱o̱rɛ lat. Mi cɔal kɛ wi̱c luɔc lotdɛ ni Jinub go̱o̱rɛ lat. Ɛnɔ. Kä ɣöö Jinub go̱o̱rɛ lat. Jɛn lat inan in canɛ la̱th thi̱n kɔn nuɔ̱ɔ̱ri nu, nɛy tin kɔŋ ba jɔɔny ni kɔn. Nɛy tin kɔŋ kä kɔn kɔn ka nuɔ̱ɔ̱rä ba kɔn jɔɔny kɛn. Thaban duɔ̱ɔ̱r la tuɔɔk kɔn kɔn nuɔ̱ɔ̱ri mä bä la̱r yɛn ɛn gɔaa la wu mä keni liɛŋ kɛ keni history nuɔ̱ɔ̱rä keni ŋa̱c yɛn ɣöö jɛn ɛ gɔaa kɛ very fruitful. Ɛn tëë kɔn ɛ yan ɛ tuɔɔk kɔn nuɔ̱ɔ̱ri tëë tuɔɔk nɛ tëë tuɔɔk kɛ gaat kɔn. Dhɔr in yual kɛ Jinub. Bɛ na naŋ ni yieth tëë kɔn ɛ yɛ naŋ ni naath. Tuɔɔk kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä. Kä cakɛ ba cik. Ɛn ɔ la nɛni Anyanya 1, Anyanya 2, Anyanya 3, kɛn diaal tok kɛ gaat nuɔrä. A ji̱ ba wur gɔal mä la wur mi tok kɛ jɛn kɛ bɛ bɛ la̱r ji̱. Kän tëë kɔn ëë tok kɛ gaat nuɔrä ɛn kɛn ëë ca dhɔr mi yal kɛ Jinub ca cip kɛ ciötdɛ. Thaban tɛk ni te la ɣöö ca ŋäcɛ kɛn ni ɣöö la̱r mi la la̱r kɛn ni jɛ. Ca ŋäcɛ kɛn kɛn mi ya ku thuk läni la dhim, dee wä ɣöönɛ kɛn. Komi la̱r ni ji̱n kel mɛ mɔ ɛn gat jäŋ nɛ mɛ la̱r jɛ ni ɣöö Jinub go̱o̱rɛ la̱r. Kä ɣöö go̱o̱rɛ la̱r ɛ jɛn inan yan ɛ tuɔɔk kɔn gaat nuɔrä. Jinubi ni kɔŋ ba kɔn guɔrɛ kɛn whether lo̱k yɛ kɛn kɛ nhɔk yɛ kɛn. That's it. Lar ni jɛ ni government inan in la wu. Mi näk kɔn kɔn nuɔri ɛn tämɛ yik ɛn tämɛ mi näk ɛn kɔn kuandan dɛ pɛn. Nä ram mi dɔ̱ŋ mä la wu mi mɔran keth dan canɛ la pal ɛ wu jɛn ɛ bɛ nä. Mi lun ni ɣöö kɔn mi ta̱nɛ kä right direction always. Cɛ ta̱a̱ inan in la ɣöö kua gat maar ni ta̱a̱ dɔɔr kueth cɛ jɔth rɛy ɛ kulɛ liŋ. Thaban ɣän la jiö yɛ ɣän la bä ram mi la bä overthinker. Thaban being a overthinker mi go̱o̱rkɛ ta̱a̱ dɔɔr ca jɛ bi pär ɛ geth in tämɛ. Thaban ta̱a̱ dɔɔr in ko̱r tëë kɔn ɛ tɛ̈r kɛ dee ka̱p kɛ wa̱a̱t ɣän cia jɛ nɛn in ɛ cɛ rɔɔdɛ nyoth. Cɛ movement ɛ lar ni nu kɛn they will join hand. Kɛn gaat nuɔri kɔn i̱ ka̱p kɛ wa̱a̱t kɛ ɣöö kɔn nuɔri nu banɛ lar kɛ banɛ raan banɛ woc kä territory dan ɛ dhɔr in yal kɛ wa̱a̱t. Ta̱a̱ dɔɔr dir mi yal kɛ video de jɛn thin. Kä thaban ji̱n ŋäcni ŋi̱th inan in la ɣöö ŋi̱th mi yɛ jiääk. Ŋi̱th mi yɛ jiääk. Ɛ jɛn inan in mä la nɛni la ɣöö ŋi̱th ɛ ɣöö yɛ jiääk la naŋ kɛ ji̱ kɛn kä mi cɔal kɛ psychiatric. Thaban ba kulɛ wä approve kɛn nu ŋi̱th ɛmɛ yɛ jiääk. Thaban ŋi̱th ɛ ɣöö mi yɛ jiääk. La tɛkɛ nɛy ti diɛw kɛ jɛ. Ban mi ya wä naŋ kä psychiatric. Thaban tɛkɛ wɛy mi dee normalize jɛ la ɣöö bɛ ben kä normal. Ruac inan in la ɣöö min ca ciɛr ɛ gaat nuɔri diaal kɛ wur mi yɔal ɛ ta̱a̱ dɔɔr kueth. Nɛ kɔn guɛy ni ta̱a̱ dɔɔr maybe tɛ mi go̱o̱r ni jɛ kɔn nɛy ti kɔn in wee cɛ kɛn lar kɛ te yi tɔ̱ kɛn kɛ ɣöö ba na näk kɛn. La kuanɛ kɛ approve kɔn in an yɛ lar in ta̱a̱ dɔɔr banɛ approve. Banɛ approve di kɔn gua̱th ti kɔn in cɛ lar kɛ lɛpdɛ. Mi wi̱i̱ wä com ni puɔ̱nydɛ thi̱n banɛ jɛ kula approve. Otherwise tɛkɛ duunɛ mi go̱o̱r ni jɛ. Thaban mɔ liŋi jɛn gat jiäŋä ni mɔ jɛn la ɣöö dhɔr mi cɔal kɛ Jinub kä go̱o̱rɛ la̱t rɔ. Thaban go̱o̱rɛ la̱t kä ca̱ru, ca̱r nan bi ca̱r, ji̱ ram nan bi ca̱r. Thaban wi̱i̱ ni ɣöö ta̱a̱ dɔɔr ɛn ɣöö jɛn ɛ ŋa. Ŋäc kɔn ta̱a̱ dɔɔr puɔ̱nydɛ jɛn ɛ ŋa. Kä thaban ta̱a̱ dɔɔr mi yiëë bi jiɛɛn ko̱rɛ dan i̱ tok kä wa̱a̱t kä bi̱i̱ dier ɛmɛ yɛ bä raar. Thaban ni dier mi yɔal kɛ ɛ Kitguɔ̱ŋ. Kenɛ bä lar randɛ. Ciɛ movement mä tënɛ mä dɔ̱ŋ mä does not even relate kɛ Kitguɔ̱ŋ ciɛ jɛ bä lar. Ɛn ɣöö movement diɛn ɛ kɛn ɛ ba enjoy kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä. Thaban mä yɛ jiö ram mä raan help is thaban ti kɔn te kɛ payment ni. Kä payment la go̱o̱ri jɛ ni you have to be, bä kɛ pulei bia kä liŋ ti kɔn ɛ ya lar ta̱a̱ dɔɔr. Thaban ta̱a̱ dɔɔr mä yɛ jiɛɛn from Kitguɔ̱ŋ cɛ movement mä dɔ̱ŋ cɛ wä ca. Ɛn walɛ cɛ lar mëëdan ɛn ɣöö ɛn kɛn ɛ movement diɛn ɛ pa̱a̱t mä la ɣöö bɛ ɛn bɛ join kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱ri kɔn ɛ la ɣöö kua disturb ɛ wur jäŋä. Kä ɛn walɛ ɛn jɛ ɛn kɔn yi kɛl-mat kɔn yɛ kɛ wä lar. Ɛn kɔn gaat nuɔ̱ɔ̱rä, let us make ourselves patient kä ɣöö banɛ raan banɛ live. Thaban mɔ la nɛɛni kä nuɔ̱ɔ̱ri ba wee ci ji̱n ŋak ya wee yi ga̱a̱c yɔ. Ɛn cakɔ yi ga̱a̱c ma la go̱o̱r kɛ ni wee ba approve. Mɔ la liŋi la jiök raan ɛ wun nuɔ̱ɔ̱ri bɛ jiök ŋak ji̱n ci ga̱a̱c ɛ gua̱a̱m bär. Thaban ɛ wee yi ga̱a̱c ɛ gua̱a̱m bär ɛ ram mi yɛn ɔ. Thaban tɛ gui̱i̱du ɛ ram mi gui̱i̱ni ji̱. Mi wi̱i̱ yo̱o̱ ŋa̱c ɛn ɣöö jɛn ni cɛ ba̱l in gua̱a̱r nan yi gui̱i̱ni jɛ. And then biɛ jiö ji̱n ci ga̱a̱c. Thaban kɔn ma ji̱n ma labi gat nuɔ̱ɔ̱rä, make sure in da ɣöö ji̱n labi gat nuɔ̱ɔ̱rä kä ŋäcni ti kɔn in la̱t kɛ rɔ̱diɛn kä community dan. Duŋ ta̱a̱ dɔɔr nan dee na jiö, ɛmɛ, jɛ lätdun ɛmɛ guic yɛ bɛ la̱t. Ɛnɔ. Thaban ni nani bi la̱r kä ji̱n bi la̱r kä wec mä la wä mä ca i̱ daap thi̱n. A jɛ ni la kulɛ la problem ɛlɔ̱ŋ. Thaban riɛk ɛn problem ni wä ki̱ni ŋa̱c ɛn wec mɛ cie muɔri. So mä ki̱ni ŋa̱c ɛn problem mä yɛn ɔ, cɛ duŋ ta̱a̱ dɔɔr canɛ liŋ kɔn diaal ɛn gua̱a̱ nani tɛ thi̱n, but ɛn la guɛc ɛn wä ta̱a̱ dɔɔr, could be derɛ ŋi̱th dee derɛ kuk. Ɛn tɛ jia̱ jia̱ tɛ kɔn ni yɛ la̱r ciɛ Kitguɔ̱ŋ yɛ wä create, yɛ ŋu yɛ wä create. Kɛ dɔ̱ŋ tɛ wec ma dɔ̱ŋ mi derɛ gui̱ni jɛ ni ba approve ciɛ mani. So ma ma ŋa̱th ni ta̱a̱ dɔɔr nɔ. Kɛ ma ma guɛc kä ta̱a̱ dɔɔr ca bi lar wä ŋa̱th yɛ bä ɛ kac kä thaban ta̱a̱ dɔɔr. Ɛn ca la wa kä ti kɔn in la wä tin ti la lät kä human being on earth, thaban la bä ram ma la jiö yɛ I keep the secret. Ɛnɔ. Ko mi lar ni jɛ nɔ, guɛy ni tay dɔɔr, guɛy ni jɛ la kɔn. Ɛnɔ. Thaban ɛ ɣöö banɛ duɔr, banɛ wä nööŋ kä gua̱ndɛ, banɛ bɛ luɔ̱c gua̱ndɛ bä. Ɛn te diaal ɛ guɛy ni kɛ. Thaban mi yɛ jiö ɛn ɛ la bä ram mä la ɣöö la bä nɛy ti kɔn in tɔ nɛy te the worst human on earth. Ti la cɔal kɛ overthinker. La guɛy i̱ duɔ̱ɔ̱r bär kä la guɛy i̱ jɛ kä bä ruac jɔɔdɛ kä bä te jɔɔdɛ. Thaban mi nööŋ ni yɛ diit gat i̱ jäŋ ni mɛ. Nööŋ i̱ jɛ kɛ ɣöö di. Thaban, däk ëë wa wä däk ni ɛn min la dak ɛn ɛ gua̱a̱th thaban ɛ jɛ kua approve kɛ wä yɛ dan ëë wa mi go̱o̱r kɛ jɛ ni wä di dhɔra rɛy lɔ kä di wä dä. Thaban ɛ nɛy te wee thi̱n wäkɛ thi̱n kɛ ɣöö jɛn ɛ thil ɔw dirɛ mi yal kɛ road kä thil ɔw duel wal kä thil ɔw duel gɔ̱rä. Right? Thaban ɛ gat jäŋ ni mɛ yɛ kɛ explain ni gɔaa ni ɣöö ɛ ti kɔn in kual wee di te ni kɛn thi̱n that in duel wal yɛ te thi̱n kɛn ɛ duel gɔ̱rä yɛ te thi̱n. Thaban ɛ violation mi yɛn ɔ la lar kɛ jɛ gat nuɔ̱ɔ̱rä mi nani la ɣöö ci jɛ liŋ kɔn gat nuɔ̱ɔ̱rä kɔn la ruac nɛy. Thaban mi ci liɛŋ mi ci thuɔ̱ɔ̱m mi ci jɛ liŋ. Ɛ bi na jiö puɔ̱ny tɛ wi̱ni. Ɛn tɛk mi la moc, ɛn la moc ŋɔni la moc kɛ timä. Kä timä wa̱a̱dɛ. Mi yɛ kɛ timä lɔc rɛc kalas. Cɛ, ɛn diɛl mi yɛn ɔ yɛ, mi yɛ wee la rɛc jɛ. Pieri lorɛ nɛ yɛ. Mi naan bi raar rɔ ga̱a̱c thi̱n run. Thilɛ yɛ rɛy tekädä. Ɣän mëë wee la̱t rɛ duɔ̱ɔ̱r luɔtdä ni jɛ. Kä mi jiɔ yiɛ luɔtdä ni jɛ jɛnɛ. Min kuayɛ lɛ jiö yiɛn luɔtdä ni jɛ jɛnɛ. Thaban, mi yiɛ wä jiɛ, ɛn ɛ dan ɛ dak ɛn ɛ wei. Dak ɛ jɛ kɛ ɣöö, bi na te duɔ̱ɔ̱p. Kä bi na te duel wal. Kä bi na te duel gɔ̱rä. Thaban kä mi yiɛ wä jiɛ ram mi naan in min ɛ la ɣöö lat kɛn tɔ diaal ɔ. Kuɛ ji̱ approve rɔ. La kuɛ ji̱ approve ni ɣöö ni naan in gaak kä jɛ puc ŋuan ni ɣöö deri gaak ni jɛ kä deri te thi̱n until ɣöö yiëë joc. Kɔn te kɔn i̱ da̱k kɛn ŋɔa thaban mi yiëë wä ji̱. Näk kä tuk dɛn diɛr mi yal kɛ mi naan in la ɣöö ɛn tämɛ mi yiëëth kɛ naath ɛn tämɛ kɛ kɛn mi yiëëth kɛ kɔn kɛ kɔn gat ja̱a̱ni. Palä kɛn ti kɔn kuɛ puth. Ɛn yɛ jiö mëë dan tɛ rier mëë lar yɛ rier kɛl. Cɛ jiö gaat nuɔr mi wakä wä ŋi̱i̱c kɛ criminal jiɛ criminal li. Bi kulɛ ŋuan ma ka cɛp kɛ wa dɔp ɛ leny ɛ dieth. Ɛn cɛ lar yɛ rier mi yɛn ɔ. Cuɔrɛ dui̱r ji̱th kä cu ja bi raan ɛ diw. Thaban kɔn gaat nuɔrä. Mi ca kɔ lath kä mɛ la wu. Mi go̱o̱r kɛ wä kɔn ba adopted. It will be worse. Then mi naan in guiy la wee ku naath ku kɛ lɛ ŋi̱eec kɛ jɛ. Kɔm yiëë jiɛn i̱ dee kɔn ɛ wee cä ɛ kɛn ɛ naŋ kɛn ɛ duel wal ɛ naŋ kɛn ɛ dee duel gɔ̱rä kɛ ŋuni. Thaban mi yikɛ jiɛ ɛ kɛn ɛ i̱ dee kɔn ɛ ya duel wal ya kɛ dääk kɛn kɛ riɛn nhiali. Wa la mi la wee la kɛc la wee la kɛc kä ci ŋi̱ dee yɛ dee mi wä kä ram la wee mi lär kɛn ti kɔn. Kä dee ya proof jɛn ram mi gɔaa. Thaban mi yiëë jiɛ ni nɛn diɛr mi yal kɛ ŋu nɛn diɛr mi yal kɛ ɛ dhɔran. Kä Pangak mëëdan ɛn tëë la bok kɛ ni ram mɛ ku ɛ jɛn ɛ duel wal wɛn a wä no̱o̱ŋ duel wal kä kɛn ɛn tëë la bok kɛ duel wal. Can you see the ram inan in la wä ci bi liŋ a puc mi ŋi̱th du mi tëkɛ. The ram inan in go̱o̱r ni wä bi jo̱o̱c ni jɛ. Thaban ɛn tɔ̱tɔ̱ cɛ kɛ approve kɔn. Ram mi la kɔn wä däk ni duel wal. Kä bɛ rɔɔd nyɔɔndɛ ben rɛydun. Ɛ jiö yɛ, yɛ, yɛ ni thil yɛ duel wal. Ɛ thil yɛ duel gɔ̱rä. Thaban ram mi jiɛn wä deri liŋ a di ji̱n. Ma wi̱du mi tëkɛ puc. Gat kui̱ gɔ̱r deri liŋ a di ji̱n. Gat ɛn ken jiɛn la kuath surprise kä human being mɛ la wä mi ci ti kɔn in la̱t kɛ rɔ̱diɛn mi yɛ kɛ liŋ. Ɛn walai la bä wur mɛ la wä la thia̱a̱n wä dee gɔl kɛ thia̱a̱n wä kala dee block dee wä wä du. Thaban mi kui̱ guic ni kɛn däk ëëdan ëë däk in a dhɔran Pangak bi gaat bi wä te ni wi̱i̱ yiëët la buɔ̱ɔ̱n ni duel wal puɔ̱nydɛ ni duel wal. Ɛ step kɛl ɛnɔ mi yiëë wä jiɛ la wä la buɔ̱ɔ̱n ni gua̱a̱r nan in te civilian in te kulɛ cap. La buɔ̱ɔ̱n ni kɛ step mi dɔ̱ŋ ni yɛn ɔ ɛn in go̱o̱rɛ bɛ lär duel wal kɛ bɛ lär cɔr kɛ bɛ lär duel gɔ̱rä kɛ ŋa̱ni. Mi yi rɔɔdu ku thiee la ji̱n kɛ rɔɔdu kɛ ŋa̱ni kɛn. Who are they kɛ ŋa̱ni? Ala kɛ la wuni gaat nuɔrä ɛn kiɛn jiɛn la jiö yɛ cap ŋɔ̱a̱ŋ. Kä ɛn la jiö gat mä la wuni mi ciɛ lɛp kɛ ciö nuɔrä. Ciö ja bi ŋɔ̱a̱ŋ. Ɛn wur mɛ dak ɣöö bä ŋɔ̱a̱ŋ mi la ɣöö nɛmɛ lar jɛ ni ɣöö Bɛ päl ɛn ja̱ŋ ɛnan ɛ la wee cɛ luɛth, cɛ luɛth ni tëë da̱a̱n ɛ kɔn gaat nuɔ̱ɔ̱rä nuɔ̱ɔ̱r gaat ri I was wrong. Mënɛ ja̱ŋkiɛn bi ɛ bä raar ba lar ɛn wee kɛn they were wrong kɛn jɛn that duration. Kɔmɛ yɛ jiɛn gat jiäŋ ɛn ɛmɛ ti kɔn in latdɛ kɛn diaal. Kɛ kɛn ja̱a̱ŋkiɛn. To be honest, mä la wee banɛ gat jiäŋ ɛ bä banɛ a prove right. Kɛ kɛn ja̱a̱ŋkiɛn. Ɛn ti latdɛ kä jɛn diɛɛr mi yal kɛ thɔŋ nɛ mi nan kua pulɛy. Ɛn ji̱ ɛn ca bi ruac ɛlɔ̱ŋ at this time kɛ dɔ̱ŋ run, bä kɔaŋ lɛ wä jɔɔny kɛnɛ Mary Kuɔl, kɛ gaat tin kɔ̱ŋ. Kä mi wa̱a̱ jɛ wä guiy bä, min ji̱ ram mi nan la lär diɛɛr mi yal kɛ live video, bä cum ni kä live video du. Mi ya cup kä live video ru riɛkdä min la riɛkdä. Tɛk ni te la wee mi guuri jɛn wä bi raan bi wä luäk bi support ram mi gɔaa. Jɛn la wee la wee jɛ wä turn into la wee ji̱ ram mi naan in kulɛ wä support ni raan bɛ yi kulɛ wä turn la wee bi wä la victim. Thaban ni yɛn ɔ cɛ lo̱o̱ lɔŋ cɛ nyier kä community ran kɔn nuɔri. Ɛn kiɛ ji̱ I cannot turn you to ji̱n bi wä la victim. Mi bi kɛ puɔth ɛmɛ la wee bi bi lan ni gɔl nuɔri jɔr dee jiö. Ca dee a law ni ji̱ bä ŋuc bä lɛ ja̱a̱ŋ ni ji̱ victim. Kä wee bi raan victim a yɛ mɔ. Ci raan ciɛ bi nööŋ. Kä run ɛ la wee. And then bi wä tuet ɛ la victim. Ca dee a nööŋ ni ji̱ näk ɛ nööŋ in dee mi ŋua̱ dee raan nööŋ ya i̱ dee nööŋ mɛ cäŋ a guut ɛ gui̱ny mɔnɔ. Thaban ɛ gaat nuundä ca jɛ go̱o̱r ɛn ɣöö bi nööŋ kä run bi lo̱ abuse. Thaban ɛn nɔmɔ mä ca study nɛy ti kɔn ɛ kuɛy ŋɔak ɛn. Ɣän min go̱o̱rɛ kä kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Ja̱ŋ banɛ joc, no matter what. Ɛ mä bi remark kä bi ɛ gɔ̱r kä däptɛr run ɣöö ja̱ŋ banɛ joc. Kä banɛ joc for what? Banɛ joc kɛ ɣöö di? Banɛ joc kɛ ɣöö ɛn ɛ tëk, ɛn tëk in la tëkdɛ kɛn litdɛ ɛ kac. Kɛ ɣöö mëë wɛɛrɛ ilɔ kä mëë wɛɛcɛ wä ŋa̱r ŋa̱r. Ruacɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p, ruacɛ kɛ duel gɔ̱a̱rä, ruacɛ kɛ duel wal. Kä mi yiɛ jieen ni kä tukdɛ mëë tuɔɔk ɛn ɛ jɛ ti kɔn la bo̱o̱r, ti la kuɛl ɛ bo̱o̱r ni kɛ kɛ duel wal. Ti la kɔn ɛ bo̱o̱r ni kɛ kɛ duel wal. Mëë nɛɛrɛ ilɔ kä bä mëë tuɔɔk kɛ jɛ kɛn bä. Ɛn tëë wa wä bo̱o̱r kɛn kɛ duel wal kɛn ɛ däk ka ki̱n kɔn ɛ ya la̱r ɛ gaat. Ti ya la̱r ɛ cabab ɛn ɣöö thaban ɛn diɛr mi yɔal kɛ market mi yiɛ la̱r. Ɛ development of way. Kɛ market ɛmɛ mɛ ya la̱r ɛ la ɣöö thaban ɛn iri yɛn tɔ go̱o̱r kɛ nä protection. Cɛ dhɔran kä ji̱ nu go̱o̱r nä protection. Ram in dee rɔɔdɛ luäŋ kɛ ɣöö pur nä kaadɛ derɛ rɔɔdɛ luäŋ. Bɛ dhiat kɔn iri kɔn takɔ ay ɣöö that's a deal lam in an in tekɔ. Ɛn ɣöö ram mi pur kaadɛ will be served. Kä mi tɛ ni tɛ la ɣöö cɛ na dɛl kɛ la ɣöö cɛ man gɔalɛ cɛ luäŋ ɛn ɣöö bɛ kɛ thal kɔaŋ. Mana ni iri yɛn tɔ ba ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ serve mi wä kɛ pur ɛ kakä. Thaban deal in länɛ jɛ, kɔn i̱ kɔn te nɛ kä IO. Thaban ɛ deal of safety, not even deal nan lar kɛ Kuɔl Manyaŋ. Kuɔl Manyaŋ mi cɛ deal mi yal kɛ safety mi yɛ for buy, dee ran dee wä pur di. How can they human being dee wä pur? Ɛ ti kɔn lat kɛ ŋi̱th mä la wä thilɛ mɛ jäl kɛ jɛ. Duundɛ ɣöö gɔaa kɛ la̱r kɛ kɛn. Ɛn kiɛn jieny la nhɔk yɛ kɛ la̱r kɛ kɛn. Kɔn in bi kɔn kulɛ thal a wä kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ɛ ɣöö ta̱nɛ kɛ evidence te jäl kɛ kɔn. Mi bi kɔn jakä ɣöö ɛn power ran ɛ bɛ buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö kɔn ja̱lɛ kɛ evidence ni. Kä thaban ji̱ raan ci la jäl baaŋ bi duuni evidence. Ɛn ca jɛ go̱rɛ lɔ̱ŋ ɛn ɣöö bä wä rɛy ruac. Rɛy ruac rɛ mi bä kä ti muk kä ji̱ mi labi gan, mi labi gan nuɔ̱ɔ̱rä kɛ labi nya nuɔ̱ɔ̱rä. Ji̱n ŋäcni jɛ ɛn ɣöö ɛn ëëdan ɛ wa wä lar ɛ wur mi yɔal ɛ Riek Gai ɛ go̱r ɛn ɣöö yɛn ɛ pen ŋäni yɛ duel wal ɛ pen ŋäni yɛ duel gɔ̱rä. Kä canɛ a proof kä kɛ. Ni dhɔr in yɔal kɛ Pangak kɛ la ɣöö in gua̱a̱k ɛ go̱r kɛ ni ɣöö wa bo̱o̱n ɛn duel wal puɔ̱nydɛ. We approve it, canɛ approve kɛ. So kɔn, thil kɔn mä dɔŋ. Thil kɔn gër ɛ ɣöö Kiir bɛ ben piny wi̱i̱ kɔn. Thil kɔn choice mä dɔŋ, ɛ my choice ɛnɔ, mä yiɛ choice du kä go̱rɛ ɛnɔ bi wä kä line, bi jiɛn kä line ɔ ba yo. Kiir kä my choice la gat nuɔrä Kiir bɛ ben piny wi̱i̱ kɔam no matter what. Lo̱ki jɛ kɛ nhɔki jɛ ɛ choice mä te thi̱n ɛnɔ. Kɛ wi̱i̱ nan go̱rɛ development. Wi̱i̱ nan go̱rɛ safety. Taban mi yiɛ jiɛn ɛ nɛy ti kɔn in dee development in dee naŋ wi̱c kɛn in te ma tekɛ raar, tekɛ outside world. Ɛn tämɛ tɛ gat mä la wä diri ji̱ la wä bɛŋdɛ yɛ nɔ cɛ nɔ kɛ la wä duɔth ni bi lɔcdɛ rɛɛt. Kɛ wä jɛn ɛ derɛ dɔ ka̱n derɛ wä la̱r. Kä ɛn jɛn a kööbä mi nan derɛ dɔ ka̱n derɛ wä la̱r kä Nasir, derɛ dɔ ka̱n derɛ wä la̱r kä Unity State. But mä thilɛ certificate ti kɔn bɛ wä la̱r kä nyin kɛ kä program dɛ mi nan yɛ ku la̱r lät. How come ɛn gat mi yɛn ɔ la wä derɛ yio̱k kɛ derɛ kɛ naŋ? Kuɛkɛ lɛ naŋni. Dhɔran in tämɛ ya pen ni in pen kɛ development yɛn kɛn i̱ ti la wä kuanɛ lɛ go̱o̱ri ni wä ba jo̱o̱c ti. Taban development la naŋ a ji̱kɛ. Development jiɛn ni ji̱kɛ ti kɔn in yi wä rol ti kɔŋ. Ba development ba kulɛ luɔc cäŋ kɛ. Mi yiëë jiɛn kä airport ɛ la ɣöö mi kua ram mi bo̱o̱r kua chargeless kua ji̱ charge ji̱ ram mi nan ku la gat wec kɛ more than whatever. You deserve not even to pay. Ɣän ci na mi yɛ la̱r yɛ bi wä lɔ̱ŋ, bä loc kä thɔŋ, jiɔni yɛ mi la bi gat nuɔ̱ɔ̱rä mä mi nan i̱ ta̱n i̱ thi̱n. Ɛ approval mi gɔaa lɔ̱ŋ kä kɔn in nuɔ̱ɔ̱r dhɔr in jɔal kɛ Junub banɛ rescue no matter what. Kä la jiö yɛ bɛ kɔn nä ɛn i̱ mi te change. Näk ɛna. Ɛn i̱ mi te change wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n näk ɛna. Cu ja̱ diw jɛ nöö ɛn i̱ mi te change ɛ cɛ na bi nä, no, you lying to yourself. Gɔɔydɛ ni ɣöö nɛy ti kɔn yi li̱w thi̱n canɛ kɛ bi jakä ɣöö banɛ kɛ jakä ɣöö banɛ kɛ let go. Ɛ banɛ give up kɛ mä go̱r nɛ ni ɣöö bi te change kɛ in a yi li̱w thi̱n. Ɛ jɛn in go̱r ɛ bi car kä bi la̱th wi̱i̱du ni ŋɔaŋ kɛl mä kɛl mä yɛn ɔ. Kɛ cu ci na bi li̱w. Kä bi na wä ba̱ny rɛy li̱th. Ɛ cikɛ bi naŋ kä destination inan iläri. Ɛ jɛn kɛl mä la ɣöö la guɛc yɛn ɣöö ji̱n la car jɛ kä jɛn la bum ni jɛn alɔŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Song la wi̱n a loc kä birthday and then bɛ wä nyɔn ni rɔɔdɛ repeat the same song. Taban min kuacɛ play kɛ jɛ. Dhɔr mi cɔal kɛ Junub. Special bɛ dhiat kɔn nuɔ̱ɔ̱ri kɔn in la ɣöö gäi ranɛ. Dhɔr in cɔal kɛ Junub. Go̱r ni jɛ ni wur in cɔal kɛ Kiir banɛ joc thi̱n. Ma git läthni kɛ däptɛr. Kä min go̱r ni jɛ banɛ joc thi̱n. Why? Ɛ mëë yɛ tuɔɔk kɔn kɛ December 15. Kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛn ɣöö ca dee tuɔɔk kɔn ɛn human being dhɔr mi cɔal kɛ Junub. Tuɔɔk wur jäŋä mi cɔal kɛ Kiir. So mi luni ɣöö ram mi yɛn ɔ dee nɛ lɛl ŋu. Mi yɛ cie muɔɔr mi yɛ kɛ näk kä cɔal kɛ jɛ kuäär guec ram mi yɛn ɔ dee nɛ lɛl ŋu. Dee wä kɔn bi̱n ram mi dɔŋ a puɔc. Ɛ ba wä kɔn bi̱n ram mi dɔŋ a Kiir ram mi gɔaa. Ma Kiir reputation ni kɛ nɛn kɛ thilɛ ma kuɛn ithin. Kiir kä ruaadɛ ni wä tɛkɛ mi dhɔl ni tha̱a̱ŋ gan kä kɔn. Dee wä la lar jɛ ni wä nuɔri juc kɛ cie manikiɛn. Kiir tɛkɛ mi dhɔl ni gɔlan. To be honest, dhɔl ji̱ ji̱n gari nanɛ la wä dhɔl ji̱ puc, but ci tɔ̱ kɔn gan wä ri kɔn cɛ ta̱kɛ tɛ ɣän kinyɛ jɛnyɛ. Guɛyɛ jɛ, guɛyɛ jɛ. Ci wur mɔmɔ wur jäŋä dee jiönä yɛn nuɔri ɛ gɔw yɛn. Kä mi tɛk mi dee approve kɛ bä kɛn ja̱a̱ŋ tɛk mi gɔaa kä kɛ bä dee kɛ jiö gɔaa nɛ mɛ kä yɛ kä jiäk nɛ mɛ kä yɛ. Ɛ approval ni yɛn ɔ. Duunɛ ɣöö ni ɣöö tɛɛnɛ kɛ nɛy te ŋot dee ruac in tämɛ. Kä guɔ̱ɔ̱r kɛ wur mi yɔal ɛ Kiir kä Kiir cɛ lar kɛ lɛpdɛ. Ɛn ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri. Jiök cɛ gan man ɛn an a go̱o̱ny cɛ lɛp ɛn jɛn ɛn Kiir mä yɛ go̱o̱ny mä yɛ lɛp ji̱. Kä ŋot i̱ kuec support. Ɛn guiy rɛy lɔaacdu guiy ni ŋu. Ko ji̱n näk rɔaadu ji̱ ram inan kuëë support cɛ ji̱ gɔny already. Ko wä yɛ i̱ gɔny mi jiö ji̱ ɛn gan muɔɔr i̱ jiö cɛ ji̱n mana yɛ i̱ gɔny. Tɛk ram mi dɔŋ mi bi go̱o̱nydɛ biɛ wä go̱o̱r gölä. Ciɛn ɣöö dak li̱eŋdu, dak ɣöö nyin ku wä yɛ strategy i̱ di ŋi̱thdu. Kɛ ŋi̱thdu dhar muk pul. Insan muk pul la cɔl kɛ muk pul. Ɛn mi la jiö yɛ mënɛ ɛn gat tëë kɔn i̱ tëë ya ki̱eth ɛ Kiir ca liŋ ɛ kɛn. A yɛ jiö nɛ gat tëë kɔn i̱ na kɔn nɛ gat in yɔal kɛ ma nyuɔ̱n nya turam ya naŋ ɛn ben ti wä dee thilɛ mɔ bɛ wä lɛl bɛ wä yɛn ɛn ta̱a̱ ëëdan i̱ ya liŋ ni ɛ pul jaŋ. Bi na rɛy diɛn wä nyɔr kɛ jɛn nyɔr inan ba wä lɛl kɛ jɛn wä inan yɛ dee mënɛ ni bɛ ko̱r bɛ kap ben ti wä. Ɛ wɛ kap ben ti wä yɛ la hakir muk pul mi thil mi te ŋi̱th dɛ. Cuɔrɛ diw nɛ wurɛ dan i̱ däk dhɔr in yal gɛ lɛr ɛ jɛn ma nyuɔr inan. Kä mëë yɛ wä mëë dan kä bikɛ dɔŋ mëë di̱t ɛ dan. Cuɔrɛ riet ɛ wä rɛ wä nɛn mëë yɛ lar. Thaban raan mä yɛ rɔɔdɛ rac jawu. Canɛ dee mëë col nɛy rɛ kuɔrɛ yɛ nä ɛ la wä derɛ kä käpä cɛ dee tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Thilɛ rum mi dee lɛ rɛ kɔn ni gat muɔɔr yɛ col jɛ gat ram mi dɔŋ yɛ col. Duundɛ ɣöö a jɛ la ti̱i̱t ni ɛn ɛ la rɛ jiɛ. Bɛ rɔɔdɛ kula proof kä community dan in ɣän bä la̱t ni mi gɔaa thi̱n. Nɛ ma nyuun nya tur ɣän an ya naŋ rɛy bulin ram mi guic jɛ la wä bɛ ti wä bɛ wä dä. No, you lying to yourself. A proof it kuɛ a proof kɛ nhiam. A jɛ lärɛ biɛ wä witness. Kön ɛn dɔ̱k ëëdan ëë yɛ däk ɛn wur mi yɔl kɛ ma nyuɔ̱n mëëdan. Mëë yɛ bä wä thi̱n kɛn jɛn ta̱a̱ mëëdan ëë ca ku liŋ ɛn gat nuɔ̱ɔ̱rä kɛn li̱t ɛn ɣöö ja̱ŋ ɛmɛ ɛn i̱ lärɛ mä gem mä la wä cam ɛn ɛ kuändä bä kuändä bɛ cam kɔrɛ. Ca wec nyɔɔk däk. Thaban ɛ wä bi mi̱th kɔran. Ɛn ɛmɔ kiɛth mɔ ca dee mi debate kɛ ji̱ thi̱n. So ni jiö ni kɔn ni kɔn. Niewni ti kɔn ya kulɛ bä create ni tämɛ thaban riɛk tɛ kä niewni. Ni na kɔn ni tämɛ kɛ niewni. Wec nuɔr mä ka̱n ɛ liŋ ni gɔaa thaban niewni nani la wä ken liŋ jɛ ni na kɔn ni tämɛ. Ram mi yi̱t di pɛk kä kɔn yi̱t loc kä Kiir jɛ ni nä kɔn. Nɛy dee kɔn ɛ yi̱t di pɛk kä kɔn nä kä dee wanɛ ca rɔ diɛn ma̱r Kiir ca kɔn nä yi̱k ɛ cuɔ̱ŋ already. Ca ŋa̱c kɛn ni loc ca la̱t ni mɛ jiääk kɛn. Ci ram mi naan kulɛ jiɛɛn in tämɛ ɛ jɛ ram mi naan ku kɔn nä mi yiëë jiääk ri ga̱a̱c ku pac jɛ no̱o̱ŋ ɛ Kiir. Thaban tɛ ram mä yɛ ciötdɛ mä yɛ lɛl inin wur mä cɔal kɛ Salama Luet. Thaban jɛ wee cɔal jɛ a jɛ Sayib. No, ciɛ Sayib. Cɛ nɔmɔ cɛ kuɔt wrong. Dunɛ mä yɛ kuɔt wrong. La wac wä ŋa̱c. Salama Luet ni jɛ ram ëëdan ni wa dee wä diɛr mi cɔal kɛ ɛ rɛy lɔkä. Mi yɛn te la wä ya wä nyɔn ɛ no̱o̱ raar ya wä luɔ̱c ni bän tiw. Thaban kä video ri mi dɔ̱ŋ nan a buɔ̱c that. Ɛnɔ kuɛ a buɔ̱c thaban duɔ̱ɔ̱r mä la wä mä bi na latdɛ dɛ bi la liŋ yɛn wä, okay, ɛn ram ɛ a duri ciötdɛ. Ɛnɔ a min lat kɔn gaat nuɔ̱ɔ̱rä kɛ min an bɛ kap cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. A thaban wuni gaat kɔn yikɛ liŋ, to be honest. Thaban kän liɛŋdiɛn ni ɣöö di̱n inan, it's not a government. It's not a government. Ɛn inan banɛ joc gat wec nuɔr a lar ji̱n ɛn gɔaa cu jak. Ɛn inan banɛ joc walay ma la ni jɛ la ɣöö ni di̱i̱t in la di̱i̱t ɔ. Ɛ yäŋ bäŋ nɛn di̱i̱t mi yɔal kɛ ɛ bulldozer in duun di̱i̱t inan guäny cɛ gaat kɛ yɛ kɛ buɔr piny thi̱n. La päl a rɔɔdɛ piny thi̱n kuan nä kɛɛl a gaatkɛ bi li̱w kɛɛl a gaatkɛ. Do the same thing. Läni nɛn the same thing. Thilɛ mi nä kɔn ɛn inan kua piric ɛ yɛ bi ɛ ben ni kä yi̱i̱ bi ben. Mëë loc ɛ kɛ jɔk ŋa̱ckɛ luɔtdɛ kɛn. Mëë loc kɛ jɔk kä Akööbɛ ŋa̱ckɛ luɔtdɛ kɛn ɔ yɛn ɛ kuɛ yɛ luɔtdɛ. Ɛ yɛn ɛ kuɛ yɛ luɔtdɛ. Ɛn ja̱a̱ŋ mëë riet rɔ diɛn ɛ wut ɛ la wä bi wä ruacni kɛn kɛ Akööbɛ mëëdan ɛ ba rɔ diɛn riet ɛ wut ɛ bikɛ jiɛn ɔ yɛn ɛ kuɛ yɛ luɔtdɛ kɛn. Mëë a ba̱ny thi̱n ɛ muk pul insan muk pul ɛn jɛn ɛ a ba̱ny dhɔr ɛn yɔal ɛ Akööbɛ. Mɛ bä na bɛ ruac jɔɔdiɛn ɛ walɛ mɛ min la wa ba̱ny ni ɛ naath ɛ insan mi li̱w ni kä day one. Mɛ ya i̱ ba̱ny rɛy gaat nuɔ̱ɔ̱ri yi li̱w ni kä day one. Laarɛ ɛn wut mɛ. Ca i̱ kueth Kuoth. Täämɛ bä na bɛ wiee ɛ whatever ɛ nɛn ɔ ba naŋ ɔ, nɛn ɔ ba naŋ ɔ. A jɛ la̱t yɛn ɛn gɔaa cɛ bi cop. Walay bɛ rɔɔdɛ kual däär ɔ a la̱t yɛn ɛn gɔaa cäŋ ɛ la ɣöö cäŋ ja cäŋ ji̱ jiɛn ni jɛn nɛn diɛr mi yual kɛ commissioner yɛn a jiö ɛ kɛ bi. Thaban ɛn ti kɔn tin la̱r kɛ wur jäŋä ken ɛn i̱ cari näŋ gɔaa ti kɔn kɛ yiër kɔn te ŋäc kɔn ɛn näŋ gɔaa. Thaban wi̱i̱ yiër raan ca dee ci ja̱ŋ cɛ dee la wɛ wi̱i̱ yiër raan ɛ bɛ wi̱i̱ yiër raan ɛ bɛ kumɛ jɛ. Mä biɛ ŋa̱c a riɛk mä yieen ɔ näŋ gɔaa jɛn in an ta̱th kɛ ja̱ŋ. Ɛn dhɔr yual kɛ Nathɛr ɛ wi̱i̱ yiër. The same thing a ko̱o̱p mɛ jɛn ɛ dɛɛ wä thi̱n ɛ wi̱i̱ yiër. In guic jɛ wäth yiër i̱ kɔn ëë a kɔn ku ca thi̱n ɛ Kuoth ëë ca kɔn. Ɛn yiër nan yɛ ka̱m kɔn dee wur dɔ̱ŋ ala wä bɛ wä cieŋ thi̱n ɛ puc ɛ bɛ tiap kä jɛ. Ti kɔn in la̱r kɛ kɛn mä la wä mä dee la̱r yɛn ɛn gɔaa kä dee advice. Wur ɛmɛ ta̱n ɛ ko̱o̱r kɛ jɛ kä thawan mi ti ko̱o̱r kɛ raan. Cu ja bilɛ wä lat ni tääŋ niewni. Nɛmɛ thilɛ tääŋ niewni te go̱o̱rɛ kɔn. Nɛmɛ thilɛ advice mä go̱o̱rɛ kɔn. Thaban ko̱o̱r. Ɛn ɣöö banɛ wur mä cɔal kɛ Kiir kɛnɛ regime dɛ banɛ joc ɛ mä can dan la̱thi̱n. Ko̱r thilɛ mä la ɣöö mä dee dan advice kɛ jɛ. Advice dan ɣöö lua̱a̱n ɛ gaat kɔn ni kɔn in ca lar ba ko̱r ba tɛɛrɛ kɛn. Ɛ jɛn advice kɛɛl mi go̱o̱r ni ɣöö banɛ ruan ni yɛn ɔ. An kiɛn ji̱ cä dee mi bin kɛ advice, ɛ bä gaat Nuɔrɛ bä advice, advice diɛn in dee ka̱m kɛ ni ɣöö mä la ɣöö mëë yɛ la̱r kɛ. Mä ya pal ɣöö nɛn dir mi yɔal kɛ nhial lan inan mä yɛ dɛm mä mun gɔal lan inan mä yɛ kɔ̱c. Nɛ män ti ɣöö mɔ täämɛ mä lar kɛ jɛ jɛn ɛ män ti ɣöö jɛn ɛ thil ɛ plan ni kä day one. Kɛn ɣöö ŋa̱ckɛ yɛ ɣöö nɛy ti kɔn yi ben rɛydiɛn tämɛ kɛ nɛy ti a ka̱n ɛ Kuoth ni kä day one mɛ yi jiɛn kɛ mɛ ŋuc a ka̱n ɛ Kuoth. Whether ku la wur Nuɔ̱ɔ̱rä ku la wur Jäŋä ci Kuoth i̱ ka̱n ni kä day one. Mi la wa li̱w ni cieŋ te bi la. Ɛ jɛn inan in la ɣöö ci raan i̱ yɛ ka̱n. Thaban ɛn te yien tɔ̱ kɔn diël lan ɛn tämɛ. Min ta̱nɛ thi̱n diël lan nɛ rial. Thil kɔn diël ma dɔ̱ŋ. Tikɛ 10 dollar thop nikɛ. Tikɛ 20 dollar thop nikɛ. Tikɛ whatever mi te ji̱ thop nikɛ. Ci thi duɔ̱ɔ̱r bä. Rietdu kɛl, kilmädu kɛl. Biɛ lar kalas diël dan. Ka̱n tɔ diaal lo̱ ba kɛ no̱o̱ŋ ŋu, ba kɛ no̱o̱ŋ ɣöö kɔn. Regime Kiir banɛ ɛ change. Ɛ jɛn kilmä dan ɔ thil kɔn kilmä ma dɔ̱ŋ. Kä ɣöö banɛ change, canɛ bi change kä bi wee ba kɔn no̱o̱ŋ ja̱ŋ ɛn ko̱r ɛ Mathimir. Bɛ wee wä meni akärɛ. Mɔ bɛ la̱r yɛn ɛn gɔaa, mɔ, ɛ wä ɛn gɔaa. Ɛn kiɛ nan yɛn no̱o̱ŋ ni nyaarɛ ɛn ko̱r wel bi Mathimir. Kɔm inan ba la̱th tëë gat ɛ Nuɔ̱ɔ̱rä. Ba kɔn lɛ wä jiök kɛn ɛ run ɛ kɔn ɛ kuecnɛ wä dee na kumä di. Jɛ riet dämi dee la yɛn ɛn gɔaa ni yɛn ɔ. Ɛn no̱o̱ŋ ɛn ɛ ja̱ŋ thilɛ ja̱ŋ mi nyɔk kɛ go̱o̱r wi̱i̱ kɔam Jinub inan. Ɛ kɛlɛ wä settle kɛ rɛ ba ŋa̱c ɛ kɛn ɛ kɛ Jinubin. Thaban kɛn ca ŋa̱c ɛ no̱o̱ŋ kɛn ɛ kɛ Jinubin. Mi la riɛkdiɛn. Ŋäc ɛ ja̱a̱ŋ te piɛw. Gat te tɔɔr ɛn kɛn ŋäc ɛ jɛ kɛn. Population kä ja̱ŋ ca ŋäc ɛ kɛn. Ɛn ɣöö kɛn ɛ kɛ Jinubin. So kɛn kɔn ba bä lar yɛn tämɛ kɛn yɛn dhaman ɛmɛ kɛn kɛn kɔn in guɛyɛ la ɣöö bi jal kɛ ji̱. Ɛn ɣöö bikɛ loc kööbä kɛn ɣöö yiëë bi loc kööbä ɛn nɔmɔ ciɛ mi go̱o̱rä ji̱. A i̱ ɣöö ja thi̱n tɛ ko̱r. Ŋui̱ la wa bul cär ba wee lɔw Nuɔ̱ɔ̱r. Ɛ tɛmɛ ba wee IO ba wee tɛ ko̱r. Ɛ lɛk ɛ piny ben kä IO nɔ. Bul cä lɔw Nuɔ̱ɔ̱r IO. Ɛrɛ wä ti yi yu bɛ raar ni kɛ jɛn guäŋ, ni kɛ jɛn guäŋ na rin guɛc kɛ bä la wu mɔ wee Nuɔ̱ɔ̱rä. Ba wee bul cär ba wee lɔw Nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛn tɛ ba wee IO ba wee tɛ ko̱r. Cɛ thuɔ̱k jɛn ni yi guut kɔn ni yɛn ɔ. Ma diw ya IO thilɛ ko̱r nɔmɔ bi rɔɔd ku ga̱a̱c la ji̱n. Ɛ kɛn gua̱th kɔn dee bi ka̱m yɛ IO ba wee tɛ ko̱r. Cɛ thuɔ̱k ŋuanɔ. Wuni tɛ yɛ la guɛyɛ video ni thaban nɛy ti kɔn in dak internet diɛn. Ɛ kɛn thaban mi yiëë guic meni nyiŋ ti kɔn in nyin tiɛn ti kɔn mi yiëë wee juɔc kɛ Juba ɛ kɛn gari IO kɛn ɛ kɛn dir mi yɔal kɛ White Army mi nan in la wee kulɛ wee biba. Biɛ jiɛ meni ɛ nyiŋ kɔn in nyin tiɛn ni. Ɛn ɛ piɛth ni mɛn tämɛ mɛ bek ɛ la wee tini ciɔni kɔn nɛ wi̱i̱ yɛn ni kɔn ɛ. Ŋäc jɛ ni wee guic Nuɔr. Cakɛ dee cɔl i̱ kɛ guɔ̱ɔ̱rku. Tin te ni wäth yɛn ni kɔn ɛ tämɛ ti nyin tiɛn ti kɔn i̱ puɔ̱r ti kɔn ŋa̱ckɛ jɛn ɣöö wec Nuɔr jɛn ɛ ko̱o̱r kɛ nɛy ti kɔn. Ji̱n mä ya i̱ kulɛ dap ala wec yi te ni kɛ run. Nyɔk kɛ ni ɛ dap ɛn gaat kä ŋot i̱ yiëŋ ɛ yɛn ɣöö wec Nuɔr ɛ tɛk nɛy ti tekɛ ko̱o̱r kɛ kɛ. Mɔn ya ku la̱r yɛ mɔ ŋun la diw jɛ ni ɣöö ɛ IO thilɛ ko̱r. IO tɛ ko̱r ɛ thuɔ̱k bia te mal.